Ҫул-йӗр аталанӑвӗ тата хӑрушсӑрлӑхӗ пиркиех республикӑн транспорт министерствин коллегийӗн анлӑ ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх тӗп вырӑнта. Кунсерен йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене видеосӑнав камерисем шута илеҫҫӗ. Юлашки вун уйӑхра, сӑмахран, ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнман 400 000 тӗслӗхе тупса палӑртнӑ. Кӑҫал камерӑсем туянма республика хыснинчен 115 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Вӑл шутран 32 проценчӗпе усӑ курнӑ. Халӗ муляжсемпе ятарлӑ хатӗрсем туянаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра Ленин тата Гагарин урамӗсем хӗресленнӗ вырӑнта, ҫавӑн пекех Шупашкар, Сыктывкар ҫул ҫинчи Питукасси чарӑну вырӑнӗнче видеосӑнав камерисем вырӑн тупӗҫ. Тӗттӗм вӑхӑтра ҫулсене ҫутатни те, ҫавӑн пекех автоҫулсем тикӗс пулни те аварисен шутне чакарма пулӑшать. Ҫавна май юсав ӗҫӗсем ирттерме 168 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ, вӗсенчен 47 процентне ӗҫе кӗртнӗ. Иван Моторин премьер-министр палӑртнӑ ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлемеллине асӑрхаттарса каларӗ. Бюджетран уйӑрнӑ укҫана та вырӑнлӑн усӑ курмалла терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин.